Шупашкарти ача-пӑча тата ҫамрӑксен пултарулӑх керменчи «Кванториум» технопарк команди Питӗрте иртнӗ пӗтӗм тӗнчери инженери конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Вӗсем микроблӑ топливӑллӑ элементӑн модельне шухӑшласа кӑларнӑ. Ҫамрӑк ӑсчахсемпе Елизавета Зайцева тӗл пулчӗ. Пӑхсассӑн ҫаксем ахаль курупкасем кӑна пек. Вӗсен ӑш-чиккинче вара тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗр вырнаҫнӑ. Физика, химипе биологи предмечӗсене лайӑх чухлакансем ку курупкана пысӑк энциклопедипех танлаштараҫҫӗ. Это было задание для прохода. Ку япала электроэнерги кӑларать. Вӑл бактерисем пулӑшнипе ӗҫлет. Калӑпӑр, чӗрӗ организмран пулнӑ ӑпӑр-тапӑрсенчен. Ачасем пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлени ҫӗнтерме пулӑшнӑ та. Пирӗн командӑра икӗ биологпа химик пур. Тепӗр виҫҫӗшӗ физикӑпа тата математикӑпа туслӑ. Вӗсене инженер, физиксем темелле ӗнтӗ. Пӗри ҫак хатӗрӗн программине тӑвассипе ӗҫленӗ. Ачасем конкурсри лапамсенче хӑйсем тӗллӗн ӗҫленӗ. Вӗрентекенсемпе куракансене ҫывӑха яман. Эппин, вӗсене пулӑшакансем, сӗнӳ паракансем пулман. Темиҫе куна тӑсӑлнӑ тупӑшура ачасем йывӑрлӑхсемпе те тӗл пулнӑ. Сӑмахран, герметика конструкцине тунӑ чухне шалти шӗвек юхса тухнӑ. Резина пулӑшнипе вӗсем ӑна сапласа хума пултарнӑ. Как раз после конкурса нам пришло много идей. Конкурсран килнӗ хыҫҫӑн эпир ҫӗнӗ вӑйпа. Эпир нумаях пулмасть электродсене серебрит туса пӑхрӑмӑр, тӗрӗслесе пӑхрӑмӑр. Ку пире ӗҫре пулӑшать е ҫук. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ япала шутласа тупрӑмӑр. Ҫак пирӗн хатӗре урӑх конструкцисемпе ҫыхӑнтарса пӑхасшӑн. Вӗсем экологи тӗлӗшӗнчен те тасарах пулӗҫ. Пӗлӳ кутамкка мар, хулпуҫҫие уртӑнмасть. Ҫичӗ ҫынран тӑракан наноквантум ушкӑнӗ микроблӑ топливлӑ элементӑн моделӗпе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ майсемпе ҫур ҫула яхӑн паллашнӑ, вӗреннӗ. Тӑрӑшни сая кайман, вӗсем ҫӗнтернӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.